Óh lheueh nyan, hai mak, singoh aneuk nyan apabila ka na ubé noe nyan nyang taprogram aneuk nyan beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, ho tamé. Umu 6 thon ka na. Beungoh bak sikula. Seupôt iwoe sikula poh 2 keunoe balée mé. Óh lheueh nyan malam usahakan aneuk bi éh balée. Nak geusab peundidikan agama lam tuboh geutanyoe. Apabila aneuk nyoe peureulée beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, bék éh rumoh. Meunyoe éh neuusahakan lagée nyan, iwoe sikula, poh 2 keunoe u balée, óh lheueh nyan malam inoe ibeuet balée, iéh balée lheueh seumayang suboh singoh barô iwoe rumoh, jak sikula. Nyan aneuk miet. Óh lheueh nyan tamat SD, tanyong bak aneuk. Tamat SD. Neuk, peue mamak? Lôn baroe jih aneuk kumeudoa ngon abu. Watée lahé kak, keu lahé aduen. Bukalah meudoa hanjeuet kupakai. Kumeudoa bak Allah Taala beulahé kah hana meudoa. Teunyata uroe nyoe lé Allah Taala ka geubri kah aneuk ka lahé, uroe nyoe muka aneuk ka rayeuk. Kutanyong bak kah aneuk pajan aneuk ka jak u dayah. Lôn hawa kon aneuk kah ka jak u dayah beujiôh aneuk keu abeuet keudeh bak dayah-dayah rayeuk hana meudoa. Mamak, adék jak sikula SMP. Hana masalah aneuk. Abéh SMP tanyong lom, aneuk nyoe SMP ka abéh pajan ka jak u dayah aneuk. Mak, jinoe kujak. Tapi syarat, adék jak u dayah, bék toe, ho kujak, keudeh mak Labuhan Haji. Hana masalah aneuk, oh, Madinah jih ka jak, penting keu abeuet hana meudoa. Ijak aneuk meunoe hai mak, iho ibeuet Labuhan Haji. Sithon, 2 thon, 3 thon, 10 thon, 12 thon ka Labuhan Haji. Geutanyong lé ureuëng sampoe rumoh, "Hai cuka. Si abang uroe nyan, droeneuh keu lhée boh aneuk miet. Nyang tuha kakak, óh lheueh nyan si abang nyang ka lheueh neupeukawén. Nyoe nyang saboh teuk si abang nyang keu lhée nyoe ho." Oh, nyan i dayah ideh. Dayah toh Labuhan Haji Aceh Selatan, bak dayah Buya Mudawali. Ka 13 thon ideh. Nyoe sang keuneuk seumeubeuet. Cukôp bangga ureuëng syiek watée geupeugah nyan. Nyoe. Berarti rumoh dua nyoe. Dua mi kamoe. Sinyak droeneuh, sinyak lôn, hideh i dayah cit, dayah toh. Ideh i Medan, di Tanjung Kusta, di 15 thon lam peunjara, hana teubiet-teubiet. Meunurot nyan. Iho ya beuet Labuhan Haji. 20 thon, 25 thon Labuhan Haji. Nyang seunang soe? Ureuëng syiek. Nyang bahagia soe? Geutanyoe ureuëng syiek. Nyan aneuk mak nyang peutamong ayah ngon mak lam syeuruga. Aneuk nyang na dalam dayah. Keujeuet uroe nyoe watée na aneuk mak bék piléh-piléh. Nyoe watée lahé aneuk kalon lé nyoe aneuk nyoe putéh raya panyang ureuëng. Nyoe keu polisi. Hana masalah polisi, polisi nyang yö keu Allah Taala. Tidak masalah, ini yang penting polisi. Lahé aneuk keudua inong, lagak nyoe bajée putéh isuk bidan. Hana masalah bidan, bidan kan ureuëng bantu ureuëng. Buet nyang mulia keunan, kalau bidan watée bantu ureuëng sakét keunan ikheun, sikit lagi, sikit lagi, keunan ikheun. Lahé nyang keulhée. Sarok bacut. Juléng. Iseuôt, ikeulimah nyoe damé, u dayah. Nyang juléng jok keu oke geuh. Geupike geuh nyan juléng nyoe saboh keukurangan, hana geuteupeue juléng nyoe saboh keuleubehan nyang geubri lé Allah bak ureuëng nyan. Di aneuk nyang juléng bunoe bak ijak-jak rayeuk keudroe nyan meunan. Ijak beuet keunoe bak teungku, keunoe bak abi, keunoe ijak ngon-ngon, ikon jak seutôt, ikon jak intat limang, ijak hana. Aneuk nyan hana geurusan lé ureuëng syiek. Nyang geurusan polisi jih, nyang geurusan bidan jih. Aneuk nyoe meugeupeurumeuen dah. Geupike hana sahoe roh. Ijak beuet keudeh Labuhan Haji, ijak ngon-ngon nyan. Rayeuk keudroe dayah ideh. Meusaboh boh iték hana kirém gampông. Meusaboh boh manok hana kirém gampông. Meusikhan breueh hana kirém gampông. I teungku ideh rayeuk keudroe bak geubeuet. Sehingga nan ideh geularan Teungku Juléng. 25 thon ka geubeuet. Óh lheueh geuseumeubeuet lam 10 thon teuk. 35 thon Labuhan Haji. Geuwoe gampông geupeudong dayah ubé raya dayah. Malam cukôp jai ureuëng beuet. Óh lheueh nyan seupôt cukôp jai aneuk miet beuet. Aneuk agam saboh ré, aneuk inong saboh ré, Teungku Juleng bak teungoh geuduek. Aneuk miet meusidroe hana peugah haba geuduek Teungku Juleng. Aneuk miet hana peugah haba, teukeudi na peugah haba keu bangon, "Oi, bèk kapeugah haba, ka eu mata Teungku ho." Nyan peue keulebihan, peue keukurangan nyan? Keulebihan geubri lé Allah. Pajan barô meuyum Teungku Juleng nyan watèe maté ma geuh? Pajan barô meuyum Teungku Juleng nyan watèe maté yah geuh? Teungku Juleng taimum, makmum murid geuh likot, meureutoh makmum likot, murid geuh. Geuintat bak kubu, idéh geubaca Yasin, Teungku Juleng hana geuwoe ilèe. Geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, ureuëng syiek lôn, ya Allah, ureuëng peulahé lôn, ya Allah. Pahala lôn jak beuet, ya Allah. Pahala keuikhlasan lôn lam dayah, ya Allah, bak kutuntut ileumèe nyang neuridha lé Droeneuh, ya Allah, neucurahkan keupada ureuëng syiek lôn mandum, ya Allah. Bèk geusiksa ureuëng syiek lôn lam kubu, ya Allah, hanjeuet lôn ingat, ya Allah. Mak lôn watèe geupeulahé lôn nyawöng taruhan antara udép ngon maté, ya Allah. Masalah gobnyan hana geuira lôn, hana masalah, ya Allah. Lôn bangga lôn nyan ureuëng syiek lôn. Ngon sabab gobnyan ka lahé lôn, ya Allah." Geumeudoa lé Teungku Juleng. Geubalek Labuhan Haji keudéh, setiap lheueh seumayang, setiap lheueh seumayang geumeudoa keu ureuëng syiek geuh. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Idéh geumeudoa. Bahagia ureuëng syiek lam kubu. Geubi nikmat syurga, dang-dang geubi syurga. Soe nyan? Aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Óh lheueh nyan aneuk uroe nyoe ka lheueh tajok u dayah, aneuk uroe nyoe taprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh. Lé geutanyoe Teungku ho tajak, geutanyoe mak juga tajak beuet. Nyan adalah yue Nabi. Bil ilmi hayatul Islam, dengan ilmu agama Islam akan hidup dan berkembang. Kan berkembang Islam dengan ekonomi, kan berkembang Islam dengan kemajuan-kemajuan. Tetapi yang dipeugah lé Nabi, tok, dengan ilmu agama Islam akan hidup dan berkembang. Geutanyoe mak beuna tajak beuet walau 3 minggu sigoe. Tajak. Jak keunoe bak bi u dayah. Idroeneuh mak meunyoe na neujak beuet mak neutuoh peutimang suami, karena ureuëng inong nyang bagaih tamong syurga adalah ureuëng inong-ureuëng inong nyang taat keu suami. Ureuëng inong hana hék khadam lakoe mak. Ureuëng inong hana hék peutimang lakoe. Nyang geuyue lé agama peue? Peuseunang até lakoe, beutôi ka abéh masalah. Peuseunang até lakoe, kiban cara peuseunang lé lakoe ka abéh. Ka hana hék khadam suami, hana hék peutimang suami. Ridha suami, ridha Allah Taala, ridha Allah Taala bagaih tamong syurga. Ureuëng inong bagaih tamong syurga daripada suami. Di suami lakoe droe peukheun dosa droe keu bak bahu, dosa peurumoh inoe, dosa aneuk inoe, meusangkot até lakoe. Nyang keujeuet mak bèk deuek-deuek suami. Meunyoe na neubeuet, droeneuh mak neutuoh peutimang suami. Droeneuh mak na galak tamong syurga. Ci tengok jaroe ureuëng inong nyang hawa tamong syurga. Ci tengok jaroe, keuneuk meudoa malèe. Nyang hana tengok jaroe bah meunan keudéh. Tengok. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, nyan ureuëng inong nyang tengok-tengok jaroe, ya Allah, nyang hana tengok hana roh, ya Allah. Ureuëng inong nyang tengok-tengok jaroe, ya Allah, nyan ureuëng inong nyang hawa keu syurga, ya Allah. Nyang hana tengok nyan siblah nyan, ya Allah. Ha. Nyan neubri syurga, ya Allah. Nyan ka lheueh kumeudoa, mak. Na galak tamong syurga, kan? Meunyoe galak tamong syurga, ikhlas dan ridha lakoe meukawen dua, ka abéh. Sidroe kudungku meunyoe nyan bèk. Hai mak, kon nyan masalah. Nyang keuneuk peugah kon nyan nyoe meucéh deh-deh tabri di lakoe meukawen dua baru tamong syurga. Kon nyan hana nyang ka meunan. Kiban sit Teungku, peuseunang até lakoe nyang keunaréh. Lam agama nyang keunaréh. Peuseunang até lakoe nyang keunaréh. Cara peuseunang até lakoe macam-macam. Miseue, nyoe contoh mak. Peugah haba lakoe bèk dumpang geuieng. Sidroe na mak dumpang geuieng keu lakoe, dong keu lakoe meunoe peugah nah. Nah, berkacak pinggan depan suami. Ada kayak gini, Bu? Nah, nyang jeuet beutaceh lagu anak kurung se-Indonesia mandum. Ada kayak gini? Ha, nah. Na ureueng inong-ureueng inong i kota deh nyang peugah meunoe, hai, umpama lakoe geuh neuteubiet hawa geuh kupi poh 1 malam, geudong ju peurumoh bak pintoe. Ho. Lagèe su awak nyoe deh ju. Ho. Awak mita kupi wan. Ira ni tiep malam teubiet. Ni kalau lakoe sijih ni teubiet-teubiet. Ngon hana teubiet barosa jak bloe tangieng keu aneuk miet, jak bloe tangieng keu cucoe kan gara-gara hana teubiet. Hemat péng na, ira ni tiep malam teubiet, bina péng habéh baroe. Malam nyoe hana teubiet. Tamong. Nan turi nyoe, nyoe hana kon inong laén, nyoe inong lôn barô nan teupeue. Tamong. Ni kalau lakoe kok, lakoe sijih sampai rumoh dia, ni teubiet-teubiet. Aneuk miet meutamah kan gara-gara hana teubiet. Tamong. Ilakoe mak geukundo. Geupike lé peurumoh. Iya geukeulô. Nyan kan iya, hai bangai kan iya. Dan geusimike lakoe pat toh kusoh siga soh beumpacai. Kaya. Padahai nyang neupeugah lé droeneuh mak beutôi, tapi cara peugah salah. Nyang neupeugah habéh péng droeneuh neujak poh 1 malam, luwoe poh 5 seupôt singoh aneuk miet ijak sikula. Hana péng segala macam. Beutôi nyang neupeugah, tapi cara peugah salah. Bèk teumpang geuieng. Kiban di teungku tapeugah haba ngon suami. Judul bunoe lôn peugah kan peuseunang. Judul nyang lôn peugah bunoe peuseunang até lakoe. Kiban cara peuseunang? Bahasa peuseunang hemat watèe neumeututoe deungon suami, tutoe masa neumeuturi dua neufon keunan. Watèe lakoe keuneuk teubiet bak keueng mak. Abang. Nyan malaikat sibuk. Nan teupeu sibuk malaikat. Syurga, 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 kheun malaikat. Syurga, syurga, syurga. Geukheun lé malaikat rot uneuen. Peue ka sibuk dah? Ya, syurga, syurga. Bak keueng mak. Abang. Nyan keuh bahasa watèe meuturi phon kan? Hana jak. Nah, indah bahasanya. Indah. Suami seunang, seunang suami, seunang Allah Taala, seunang Allah Taala bagah tamong syurga. Oh, kujak u keudè lé siat, bèk trép nuwoe. Indah bahasa. Meunyoe trép kuwoe pakon, lôn yo kupocong. Atau nak bagah gua meunoe mak. Untuk bangkon. Neupuwoe Indomie saboh pakèk boh manok beuh. Indomie pakèk boh manok, pane trép gua nak keumong. Cara saja bak geutanyoe. Nyan meunyoe meunan bahasa mak, malaikat sibuk keunoe syurga, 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 syurga malaikat. Kana pakon bahasa seunang suami. Nyoe malam nyoe ka neuteupeue droeneuh. Ureueng inong nyang bagah tamong syurga, ureueng inong nyang peuseunang até lakoe. Nyoe meulayeue singoh uroe peubuet. Hana hék peutimang lakoe, hana hék mak. Ci neujalani lé. Lagèe seubeuna jih hana hék. Meuseu nyoe lakoe geuteubiet poh 6 beungoh, poh 6 seupôt barô geuwoe. Nyoe dakwah malam nyoe ka lheueh deungoe, sibarang kasoe ureueng inong nyang peuseunang até lakoe, ureueng inong nyan bagah tamong syurga. Hana peureulèe jak kaluet keudeh, hana peureulèe jak sulok keudeh. Geupeutimang-timang lakoe, hing-hing mantong lakoe rumoh. Nyang penting seumayang, mantong seumayang wajéb geujaga, puasa wajéb geujaga. Laén peue peutimang lakoe, geuhôi lakoe keunoe jak, geujak keudeh, keudeh jak. Ka habéh masalah. Meuseu singoh droeneuh, poh 6 ka geubeudôh suami geujak, ka mita raseuki. Poh 6 seupôt barô geuwoe. Óh lheueh seumayang asa droeneuh magu-magu laju, magu-magu laju boh beudak beuleu. Óh lheueh nyan boh lip beuleu. Óh lheueh nyan boh putra. Ngeuculak. Bajèe-bajèe barô neusôk, óh lheueh nyan minyeuk wangi ka lheueh neupakèk. Neuduek neupreh suami woe neuh. Cukôp seunang droeneuh, geupeugah Teungku Sri beuklam. Meunyoe seunang até lakoe, bagah tamong syurga. Ureueng nyoe keuneuk beuseunang bang, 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 neuwoe bagah. Pat taduek Teungku, i rumoh. Bèk i luwa rumoh. Meunyoe i luwa rumoh, berarti nyan kan tabi keu lakoe mantong, i gob ka ikalon sie. Nyoe surprise keu suami. Poh 6 geuwoe, geutanyoe ka lheueh tamanoe taduek inan ateueh meja inan, ié ka lheueh na, ié kupi ka lheueh na, ié teh ka lheueh na, ié putéh ka lheueh na, na teh geujép-geujép geunteuek. Woe lakoe. Kôm! Lakoe lôn barô. Geubuka pintoe lé peurumoh. Tahe lakoe. Ye. Oh. Hana. Malah garak kah? Kupreh droeneuh. Mantong beurokon kah? Engkeu lé geupeugah lé Teungku Sri, beukeulawa meudakwah geupeugah meunyoe seunang até lakoe, berarti bagaih tamong syeuruga. Maka ilôn kupeugah lagèe nyoe beuseunang até droe, nyoe na seunang na ulôn. Hai, kon seunang ku. Nyoe kan kajak kah? Hana nyang keu kupreh droeneuh. Mariana, tôb pintoe. Seunang até lakoe, bagaih tamong syeuruga. Pat taturi Teungku ata nyan, meunyoe na tabeuet, tatu'oh ata nyan, hemat meunyoe na tabeuet, kana ata nyan hana jipeugah bak koran. Ata nyan hana geupeugah bak keudè kupi, biasa jipeugah bak keudè kupi bubakée ureueng. Ata nyan pat geupeugah, i balée nyoe. Jak beuet tameurunoe ileumèe fikah. Keupeue ileumèe fikah? Na meu'oh bak tameusuci. Sabab na ureueng peugah hana peunteng ileumèe fikah, hana peureulèe ileumèe fikah, nyang peunteng ileumèe nyoe, ileumèe jéh, leubeh. Kiban hana peunteng ileumèe fikah? Karena di awal kitab fikah tertulis Kitabut Taharah, masalah meusuci. Meunyoe hana beutôi bak meusuci, hana beutôi bak ibadah. Contoh, jinoe kamoe agam watèe duek iék deueng mak. Padahai lam agama geuyue duek. Ladôm i teungku watèe geuduek iék geudeueng. Watèe geuseumeubeuet i balée geukheun bak aneuk miet, "Hai nyak, watèe kaduek iék kaduek. Bèk kadeueng." I teungku geubeudôh geuduek iék, geudeueng. Ié lé aneuk miet, "Eh teungku, hana jeulaih." Bunoe watèe geupeugah bak geutanyoe geuyue duek, i gobnyan geudeueng. Iwoe rumoh ipeugah bak mak aneuk miet, "Mak, hana jeulaih teungku." Pakon? Meunoe geupeugah meudeh geupeubuet. Bak kamoe geupeugah watèe duek iék geuyue duek, i gobnyan watèe duek iék geudeueng, maka hana jeulaih mak. I mak kompanye ho laén. I laén kompanye ho laén, hana jeulaih, hana jeulaih, hana jeulaih. Seandai jih tapareksa bak teungku. Tatanyong, "Droeneuh teungku neupeugah bak aneuk miet neuyue duek, droeneuh peugah hana neuduek, keupeue neudeueng?" "Ilôn hanjeuet kuduek, meuboh harôn ku." Han tatanyong keunoe. Nah. Di awal kitab fikah tertulis masalah meusuci. Nyoe contoh ureueng agam. Ureueng agam watèe geuduek iék mak geudeueng. Nyoe keunoe geudeueng ureueng agam geuduek iék. Geutoh. Ka lheueh geutoh, geucok ié geuplè meunoe. Geuplè keudroe. Cilok pasai jak aju. Teungoh geujak-jak batuk geuh. Najih nyang galabeh teubiet bunoe ka teubiet lalu. Teungoh geujak-jak beureucén geuh. Najih nyang galabeh teubiet bunoe ka teubiet lalu. Geubeudôh gak seumayang, lheueh seumayang geumeudoa lom, "Ya Allah, neubi meumudah rezeki, ya Allah, ngon lôn bloe kulkas. Ya Allah, meumudah rezeki lôn, ya Allah, ngon kubloe kompor gas." Malaikat sampéng geukheun, "Hai agam, iék lalu." Meukiban si mai kamoe teungku beurokon ka meuduek iék lagèe nyan. Cito-cito kana lagèe nyan cara duek iék. Ah, uroe nyoe balek, han gohlom teulambat. Bak Allah Taala hana teulambat. Sibarang kasoe jeuet. Nyang penting taubat. Hana teulat. Oh, teungku lôn cukôp le dosa, teungku ubé gunong nyoe, ubé gunong jéh. Rayeuk that rahmat Allah Taala. Rayeuk that keampunan Allah Taala. Nyang penting taubat. Kiban cara ban teungku? Ha, itanyoe uroe nyoe hai teungku lé tatuek iék bèk ilèe tarhah. Kana geupeugah lam kitab yue geureuhem-geureuhem ilèe. Tatuek iék bak na ilèe. Na ilèe keudroe tu. Nyan keupeue geureuhem nyan na abéh teubiet najih. Oleh karena geupeugah lam fikah geuyue urot-urot secara pelan-pelan. Dari pangkal sampai ke ujung. Urot pelan-pelan, ka lagèe urot rueng ka. Urot ukuran abéh teubiet najih, sambilan urot sambilan geureuhem. Meunan na peutunyok lam kitab. Nyoe urot hana kupraktek. Kira-kira ka abéh. Kira-kira ka abéh jeubiet najih. Memang mak watée tapeugah agak sang-sang lagée nyoe, tapi nyan nyang keuneuk peugah huköm. Kira-kira ka abéh iteubiet najih, barô tacok ié nyang suci lagi menyucikan, taplè, tapeusuci bak teumpat iteubiet najih. Kon plè ateueh, oi, kon plè ateueh nyoe. Peusuci bak teumpat iteubiet najis. Na peunteng iéleumé? Peunteng. Nyan meunyo hana beutôi bak meusuci, nyan hana beutôi seumayang, hana sah seumayang, pakon najih mantong tajam teuh. Contoh nyang keudua, nyang lôn peugah peunteng beuet. Bah mulod hana lôn peugah malam nyoe. Pakon? Karena Nabi nyang geuyue beuet, kupeugah beuet mantong. Contoh nyang keudua, mak óh lheueh taqadha hajat, qadha hajat. Nan teuoh mak qadha hajat. Qadha hajat, toh ék. Bahasa kitab geukheun qadha hajat. Itanyoe mak óh lheueh taqadha hajat, ka abéh kira-kira taqadha hajat, nyan cok ié nyang suci lagi menyucikan, peusuci, watée tapeusuci, ran bacut, ran. Lagée taran watée taqadha hajat phon. Kana taran abéh teubiet ék. Nyan watée tapeusuci beuna ran. Ran nyan taran, keupeue taran teungku? Lam kitab geupeugét nak keumang geulang dubur bacut. Bak geulang dubur nyan rot teubiet kotoran, nyan bak geulang dubur nyan hinan na meunajih. Jadi, culok neujaroe bacut u dalam. Bak geulang dubur nyan peugleh. Bék culok u dalam abéh, meunyoe culok u dalam abéh keudeh watée teubiet rumbong. Nyoe huköm kupeugah. Nyan bak geulang dubur nyan beugleh najih na. Maka watée tapeusuci geuyue ran nak keumang geulang dubur. Peusuci dih na. Maka bék panyang ukée, meunyoe panyang ukée lecetlah dubur. Contoh nyang keulhée, nyoe peunteng iéleumé. Geutanyoe uroe nyoe taseumeurah tapakée meusén cu. Na salah nyang kupakée meusén cuci? Tidak bermasalah asai tatu'oh huköm. Lam fikah siribée macam na cara seumeurah ngon meusén cuci. Nyang siribée macam na cara. Nyang keujeuet malam singoh, awak droen majeulis taklim beuna beuet simalam jak keunoe bak Abi, tanyong kiban cara rhah bajée ngon meusén cuci. Deungon syarat bloe lé meusén cuci saboh-saboh, jok keu gobnyan lé. Óh lheueh nyan troh keunoe yue peurunoe. Geupeugah lé Teungku Sri malam nyan Abi geuyue peurunoe droe. Oh, duek. Peurunoe teuk. Droeneuh kiban nyang ka neurhah-rhah. Oh, lôn meunoe, lôn meunoe. Ah, nyan ka beutôi. Nyoe kureueng lagée nyoe, lagée nyoe. Nah. Geutanyoe uroe nyoe watée seumeurah meusén cuci, cok ijak ié aneuk miet pasoe keunan. Ka? Óh lheueh nyan cok ijak ié ayah aneuk miet pasoe lom keunan. Pane na deungon ijak ié ayah aneuk miet, pakon hana? Lakoe geusuet. Teungoh malam, sakét ié geupoh 3 malam keuneuk teubiet u luwa rumoh ngon jeuet, di sampéng mon kubu. Kana lakoe geusuet, nyang bang-bang ipo keudroe ya. Eh! Kiriman, kiriman ya keudroe. Geu bang-bang ipo keudroe akan kiriman ke. Kana lakoe poh 3 malam lagée ié geupeugoe peurumoh geuh. Hei, ka beudôh dah. Geubot peurumoh geuh. Peue? Ié aku sakét. Mak ié sakét beurusah lôn. Ha, kujak atoe. Pakai anu, kubu sampéng mon. Nyan neupeugah lôn nak jak Palestina lom. Peugah prang hawa ni, droeneuh prang deh maté syahid. Keu kubu ya nampak. Keu jrat sampéng ya, nyang ka lam Palestina. Peugah lom. Nah, ada nyang upah lôn lagi nyang si upah kujak keudeh nyoe kutimbak. Hehe, lebo. Meunyoe troh ijak awak nyan keunoe, plueng. Geuang kali. Halo, halo, halo. Kacang ijo kai ruah. Lagée nyang kali. Itu panglima, dia punya kai ruah kakut. Kan kacang ijo ikut, bude ikut yang besar lah bude. Hai lôn pakon kupeugah lagée nyan. Na ku aneuk bude peurukoh. Ilôn pak cik lôn Teungku Sanusi almarhum di Simpang Dama. Watée nyan panglima muda daerah lhée Teungku Chik Baya Bakong. Watée woe beudé lôn adé. Cara suet peurunoe culok keunan, meunoe cara timbak keu. Kira ku hana roh nyan han kudé. Ha, buka. Geuneuk ya toh ya bak man u luwa han geujeuet. Geukheun lé peurumoh geuh. Ha, lah hai geuseumké, neutoh inoe ju keudeh. Kutoh inoe, kutoh ju keudeh. Geucok candok kuyang-kuyang toh ju. Nyan pakon hana, pakon hana ijak ié ayah hana miet. Nyan ijak ié nyan pasoe lam mesin cuci. Alien cok ija laén pasoe keunan. Cok rinso raneuen, na boh rinso ka meulhèe boh. Cukôp wangi ka bèe rinso dalam. Alien neutôb irhah lé mesin, ipeudho lé mesin. Neucok ija nyan na adèe lam uroe. Alien na adèe lam uroe, mau dalam gosok uroe Jumat lakoe geujak masjid nyan bajèe geupakè. Na sah seumayang? Hana, pakon mantong meunajih. Na penting ileumèe? Penting. Nyoe keunoe jak. Hana breueh mè breueh. Sabab i kamoe teungku hana jeuet peugah. Hai bangai jadi ngaleh. I kamoe seumeubeuet uroe nyoe ka hana meulakèe gaji bak droeneuh. Hana. Nyoe lagèe na peugah, sabab ikèe nyang kuseumeubeuet sideh. Nyan ngon Abi geutanyoe inoe Abi Muzakir, kamoe sapat awai lôn ibong. Ada awai lôn bacut sagai. Óh lheueh nyan dudoe, lôn woe bak Abi Muzakir Meusareudeueb ilée keu Kapolres hana lôn seumeubeuet, dudoe troh beliau nyoe. Nyang peureulèe keuneuk peugah, watèe tawoe gampông mak taseumeubeuet, i kamoe hana pernah lakèe gaji bak ureueng droeneuh, hana pernah. Padahai nyang wajéb bi ileumèe keu aneuk adalah ayah, nyang wajéb bi ileumèe keu peurumoh adalah suami. Di saat ayah uroe nyoe hana mampu geubi ileumèe keu aneuk, di saat suami uroe nyoe hana mampu geubi ileumèe keu peurumoh, mita teungku, gaji teungku, yue peubeuet nak glah geutanyoe ngon Allah Taala. Gaji. Hei, gaji. Abi inoe na geulakèe gaji? Hana. Nyang na geulakèe putra nyoe, ha nyoe. Péng minyeuk nyoe sagai 5.000 sapo meunyoe na. Idroe kusimpan nama deh ka kujipeuék bak Abu. Kupeugah bak Abu, Abu 20 lagèe. Bèk, han jeuet 20. Tanyoe bèk talo that, bèk reundah that tanyoe. Tanyoe ureueng peutimang agama, peugah agama Allah. Hana miet uroe nyoe bèk 5.000 sabe, 20 lakèe. Mana yue peubeuet bak ma droe ngon ayah droe maséng-maséng. Man 20 saboh, 20 saboh. Peugah peuraturan hai ureueng nyoe geulantoe neubantu minyeuk mantong sibuleuen 20.000. Na aneuk neuh inoe peuet 20.000. Na aneuk neuh inoe saboh, nyan na kureueng bacut. Sama dengan ka 5.000 cit sidroe-droe. Hai peue aneuk miet 20.000, ka 5.000 sidroe-droe cit. Nyan mantong na catatan geuh nyan ka 2 thon geuh hana bayeue-bayeue tang likot. Nyang peureulèe tapeugah, uroe nyoe nyang wajéb bi ileumèe keu aneuk adalah ayah, nyang wajéb bi ileumèe keu peurumoh adalah suami. Di saat lakoe atau ayah uroe nyoe hana mampu geubri ileumèe, maka mita ureueng, meunyoe geukheun lé ureueng lôn lam sibuleuen 5 juta, wajéb bayeue. Wajéb bayeue mak. Lôn jeuet keupeubeuet aneuk droe sibuleuen 5 juta, wajéb bayeue. Han tabayeue tanyoe han glah ngon Allah Taala, teungoh hana ituri Allah Taala jih. Hana ituri Rasulullah jih. Hana ituri agama Allah, wajéb bayeue, tapi teungku uroe nyoe hana geulakèe, nyang na geulakèe péng nyoe. Peugah lom watèe duek bak keudè kupi, hana jeulaih teungku saat geulakèe péng. Proyek dayah, mana? Proyek dayah. 40.000 lakèe péng. Na gata watèe kupeugah lagèe nyan, mak? Hana. Nyoe malam nyoe kan bahasa paleng halôh kusetel nyoe. Pakon? Karena kukira bak droe ku. Nyoe dayah nyoe watèe kujak keunoe lôn hana meujamé. Pakon? Karena Teungku Muzakir ngon lôn saban. Dan payong pih hana kupuwoe malam nyoe. Payong geupuwoe, geupuwoe. Oh, keuneuk peusewa, peusewa ju deh. Mai dikeue-dikeue ureueng neubloe payong, kan kubloe payong. Ilôn kuteubiet payong nyoe beureukan watèe mulod sagai, i dayah. Kulhak payong nyoe, nyan hana, hana. Troh Abi droeneuh keudeh lakèe payong, cok aju. Keudeh lôn buet acara mulod, mah hana dakwah. Ah, hana péng, peugah dakwah jeuet lôn jak. Maka bèk neupike malam nyoe lôn na geujok péng, hana. Lôn yue peugah acara. Pakon sayang ku gobnyan. Setiap uroe beuna mulod, malam beuna dakwah, hana peureulèe eu jôh-jôh that teungku, ka jeuet lôn jak. Ilôn na péng droe ku, bang kuwoe meudah. Buka. Putra bunoe kupeugah, peunteng beuet. Óh lheueh nyan lé geutanyoe mak beuna tabeuet lom ileumèe tauhid. Keupeue ileumèe tauhid? Untuk mengenal siapa yang kita sembah. Tauhid bèk brat-brat that. Haba tauhid buet meu'en-meu'en meunan. Bèk na jak peugah meunyoe andai kon padok ngon bak trieng nyan deuh kalon Allah Taala, kan nyan bahasa. Andai kon padok ngon ateueng blah nyan deuh kalon Allah Taala, bèk nyan bahasa. Ureueng peugah mantong bak ureueng, nyoe sifeuet 20. Wujud. Óh lheueh nyan na teuh nyang wajéb, teuh nyang mustahil. Nyan mantong peugah, kareuna nyoe tauhid. Bèk brat-brat that deungoe. Bèk-bèk ureueng u langèt. Contoh jinoe, contoh meuseu nyoe nyang wajar-wajar tatanyong. Keupeue tabeuet ileumèe tauhid na taturi Allah Taala? Sabab meunoe ikheun lé aneuk miet, "Mak, peue makna Allahu Akbar?" Kan tajaweueb, "Allah Maha Besar." Meunyoe ngon basa Aceh, "Tuhan Maha Rayeuk." Itanyong lé aneuk miet, "Ubé na rayeuk Tuhan?" Nyan peureulèe meurunoe ubé na. Nyan teungoh jaweueb, mak. Meuseu kan aneuk droeneuh iwoe bak sikula. Gohlom troh rumoh aneuk miet uroe nyoe ka ihemai luwa, "Mak!" Aneuk geulasa. "Panoh! Nyampai ku! Peubuet nyoe! Kutagumpeuen keuh!" Troh rumoh ikheun, "Mamak, mamak, bunoe adék kan geupeurunoe lé buet rumoh sikula, geupeugah lé buet kan, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, mak nyoe." "Ah? Nyan kan bahasa Indonesia, mak, meunyoe bahasa Aceh." "Tuhan Maha Rayeuk." "Mak, mak, ubé na rayeuk Tuhan, mak?" Nyan kiban cara jaweueb, mak? "Hei, bro," kiban cara jaweueb? Nyan mantong peureulèe meurunoe. Bèk beungèh lé aneuk miet teungoh. Watèe takheun, "Allahu Akbar, Allah Maha Besar." Allah Maha Besar, bahasa Indonesia, nyan ngon bahasa Aceh, Tuhan Maha Rayeuk. Itanyong lé aneuk miet, ubé na rayeuk Tuhan? Geujaweueb, "Kan Tuhan nyang rayeuk." Peue teuma cit, peuneujeuet Tuhan nyang Maha Rayeuk. Geupeujeuet langèt, asoe langèt. Geupeujeuet bumoe, asoe bu. Kamoe oh cara jaweueb. Peue teuma jaweueb, "Kan Tuhan nyang Maha Rayeuk." Peue teuma cit, peuneujeuet Tuhan nyang Maha Rayeuk. Tuhan hana rayeuk jih kon meubeuntuk. Tuhan hana meujisim, "Laisa kamitslihi syai'un," hana seurupa Allah Taala deungon sesuatu. Pakon Allah Taala han seurupa deungon sesuatu? Karena Allah Taala na sifeuet mukhalafah lil hawadits. Han saban Allah Taala deungon peuneujeuet. Ka han saban utôh ngon meuseujid ngon. Na saban utôh ngon rumoh? Hana, utôh, utôh, rumoh, rumoh. Nya. Sifeuet 20 padum boh, mak? Nabi Muhammad tu na. Nyoe tanda na beuet, neusambong atra lôn kheun, tanda na beuet. Allah wujud, mukhalafatuhu lil hawadisi, wahdaniyah, ilmu hayyah, kalam qadirun muridun, basirun mutakallimun. Beres, nyan tanda na. Ha, nyoe neuiem droeneuh beuh, neuiem droeneuh. Kuyue bak LFU droeneuh, Pak. Ha, beuh. Bak ureueng agam, mak neuiem droeneuh, neukalon lakoe droeneuh inoe. Ureueng agam tu dulu. Hek malèe lôn. Mak, neuk, iem, mak, ka deungoe su ayah keuh. Eh? Su ayah kah beureukat bak keudè bri asu, malam nyoe tak. Ureueng agam keuh mandum. Iem droeneuh, mak, iem, iem, beuh, deungoe. Satu, dua, tiga. Allah wujud. Mukhalafatuhu lil hawadisi. Wahdaniyah. Ilmu hayyah. Kalam qadirun muridun. Sami'un basirun. Nyan bereh. Nyan tanda ureueng agam na beuet. Peureulèe tabeuet ileumèe fikah, peureulèe tabeuet ileumèe tauhid. Óh lheueh nyan tabeuet ileumèe tasawuf keupeue? Untuk peugleh até sagai. Ileumèe tasawuf bèk na reuncana po u langèt. hakikat meurunoe ileumèe tasawuf untuk peugleh até. Hakikat ileumèe tasawuf untuk peugleh até. Pat iduek até, dua jari di bawah susu sebelah kiri. Jimat. Oh, bèk, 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 bèk. Nyoe inoe iduek. Pat iduek até, dua jari di bawah susu sebelah kiri. Peue teuma bak até, ujub, ria, teukabô, iri, dengki dan sebagainya. Nyoe inoe iduek. Geukheun lé ulama sufi adalah peunyakét até, peunyakét baten. Ureueng nyang berkekalan dengan peunyakét baten, artinya bermulazamah dengan peunyakét até, nyang beutôi gobnyan gob salah mandum, nyang carông gobnyan gob bangai mandum, nyan bermulazamah dengan até nyan, geukheun lé Imam Al-Ghazali maté dalam keadaan hana seulamat iman. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Nyoe brat mak peukara até. Meurunoe ileumèe tasawuf, ureueng tasawuf kan jak kundok hana ngieng saho, kan? Nyan nyang jak kundok hana ngieng saho, nyan bangai geukheun. Hakikat nyang lôn peugah meunoe, hakikat meunoe ileumèe tasawuf untuk peugleh nyoe, peugleh até. Nyoe sagai peugleh. Ureueng nyang gleh até toe ngon Allah Taala, ureueng nyang toe ngon Allah Taala geubri keulebihan dan keumuliaan lé Allah Taala. Contoh Abu Syik di Simpang Mulia. Kan Abu Syik ureueng gasien. Tameulakèe bun peutunyok jih. Bak keu lôn beungèh that-that. Makanya lôn dakwah i Laweueng, karena beliau nyang teumpat i Laweueng. Lôn dakwah i Laweueng. Watèe nyan memang brat that kuteunak jih i Laweueng. Jiteupeue, karena jih tinggai Kanada, karena keluarga, karena i Laweueng, ikirém bahasa lôn keudéh u Laweueng. Jiteunak balek droe ku meukuboh i babah jiteunak. Peue ka meunan bahasa jih? Ija gampông kèe-kèe teunak. Nyoe meunyoe ijak lom jak dakwah keudéh. Kuteupeue jak dakwah lam Laweueng, kukirém aneuk buah lôn kutimbak ateueh panggong. Peuet geuteuk kujak keunan, hana timbak-timbak awak dah. Tanggai 28 baroesa Laweueng kupeugah haba, hana teupeue pih. Buka, keu nyan peureulèe peugah. Nyang kuduek peugah Abu Syik di Simpang Mulia. Ureueng gleh até, ureueng gleh até toe ngon Allah Taala. Kuduek bi contoh keu Abu Syik di Simpang Mulia. Na tom deungoe mak Abu Syik di Simpang Mulia, kubu gobnyan di likot SMP Simpang Mulia. Soe nan geuh? Murtala Buddin. Nyan Abu Syik di Simpang Mulia, mak ureueng toe ngon Allah Taala. Gobnyan watèe geuéh, hanjeuet geupeutupat aki, meunyoe geupeutupat bulu. Kiban cit watèe geuéh, aki geukuwien. Geukuwien aki. Ikheun lé cucoe, "Hai Abu Syik, neupeuteupat sigoe keuneuk eu bulut." Geupeuteupat bulut. Hai di aki, u laôt rhot. Nyang peureulèe peugah peue? Donya nyoe ka geupeuseumpit bak ureueng lagèe nyan. Ubeuet donya nyoe bak ureueng nyan. Watèe geuéh bulut aki. Pati peue? Ikhan nyoe ka lam laôt aki. Nyan Abu Syik di Simpang Mulia. Mi Tanjung Dama, jalan jak u Tanah Pasir, dari Simpang Dama tamong tupat keudéh. Uroe nyoe na kubu nan Abu Tanjung Dama ngon Mi Tanjung Dama. Abu Tanjung Dama ureueng malém, keuramat hana deuh. Mi Tanjung Dama ureueng ahli ibadah, keuramat deuh, peurumoh geuh. Saboh malam pancuri jak cok kaméng mi. Watèe lheueh cok kaméng hana jiteubiet, kareuna watèe teubiet laôt dikeue. Bunoe watèe tamong geurupoh hana laôt. Watèe teubiet ka laôt dikeue, hana jiteubiet. Iéh laju lam geurupoh. Singoh suboh geubeudôh mi jak pugoe. Geukalon manusia ka lam kaméng, lam geurupoh kaméng. Na sika geuteupeue mi nyan pancuri ni cok kaméng. Geupugoe, alah, aneuk geupeue hinoe ka éh nyan mi. Engkeu kan keunoe, oh, anjeuk lé mi. Ndeh ka pugoe lôn ilèe. Nyoe jak manoe-manoe ilèe, jak seumayang-seumayang, jak pajoh bubu, lheueh pajoh bubu ndeh jak woe keu mi. Nyan ban mi Tanjung Dama. Ureueng gleh até, meunyoe tateumé, meunyoe geutanyoe tateumé pancuri lam geurupoh kaméng, beurah beurah. Meunyoe gohlom hi lagèe kaméng hana peuleueh. Tapi mi Tanjung Dama nyan ban geuh. Nyan ban ureueng toe ngon Allah Taala, ureueng gleh até. Sabab meunoe geuyakin, manusia nyan han troh lam geurupoh lôn meunyoe hana idhin Allah Taala. La tataharraku dzarratun illa bi iznillah. Han meugrak sesuatu apapun, walau nyan ubé dhoi, kecuali ngon izin daripada Allah. Manusia nyan han troh lam geurupoh meunyoe kon izin Allah Taala. Nyan ban dikeue lé mi. Nyang geuuji lôn lé Allah Taala, jak woe meutuwah, jak woe. Nyan mi tanyoe nama, ureuëng gleh até. Meunyoe Abu Tanjong Dama hideh, nyan ureuëng-ureuëng malém, teugas. Teugas. Nyang keujeuet gurée phon Abu Lhoksukon, almarhum, Allahummaghfirlahu yang mulia, Abu Lhoksukon, Abu Sulaiman Lhoksukon. Ithée kreueh Abu Sulaiman Lhoksukon, geuseupôt peurumoh peulisi, peulisi han jeuet bantu. Amar ma'ruf nahi mungkar Abu Lhoksukon sidroe geuh, hana pakat ngon. Geuseupôt peurumoh peulisi gara-gara sôk rok ék jameun. Iplah likot, geuseupôt lé Abu, peulisi han jeuet bantu, nyan peurumoh han jeuet. Nyan Abu Sulaiman. Mu peukheun gurée Abu Sulaiman, phon nyang keuh Abu Tanjong Dama. Gurée lakoe mi Tanjong Dama nyang lôn peugah bunoe. Nyan gurée Abu Sulaiman Lhoksukon phon. Sigohlom jak meugurée keudeh u Abu Krueng Gali. Kreueh Abu Tanjong Dama itreun bak Abu Lhoksukon nunggu. Dumna kreueh Abu Tanjong Dama. Abu Tanjong Dama ureuëng azan uroe Jumaat di meuseujid, kana muazin. Padahai Abu Tanjong Dama ka geuduek di ateueh mimbar geuneuk khutubah. Ureuëng azan salah takue bak jiazan. Bak hayya 'alas shalah, salah takue. Padahai Abu ka geuduek di ateueh mimbar. Kana ladôm dia takue tu. Hayya 'alas shalah. Mana ulée ureuëng ladôm. Nyang paléng peugah Abu Tanjong Dama kiban geutreun ateueh mimbar, geujak peutupat ulée ureuëng. Bék meunan ulée, bék meunan ulée kheun. Nyan Abu Tanjong Dama. Gurée Abu Lhoksukon. Itreun kreueh nyan bak Abu Lhoksukon. Saboh uroe Abu Tanjong Dama sakét geuh. Sakét geuh. Watée sakét, geupeuheuh-heuh droe kana. Heuh-heuh. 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 Geuteupeue, pakon geuteupeue. Abu Sulaiman Lhoksukon ka troh murit geuh. Geuneuk eu dumna kreueh Abu Sulaiman, geuneuk teh lé Abu Tanjong Dama. Heuh-heuh. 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 Nyang gurée. Heuh-heuh. Ban troh Abu Lhoksukon. "Assalamualaikum." Abu Lhoksukon u dalam su nyang ka u luwa. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Geujaweueb gurée geuh. Heuh-heuh. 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 Abu Tanjong Dama. Di Abu Lhoksukon hana geutamong dalam bak pintoe geuh. Boh. Heuh-heuh. Muratib. Geuseuôt Abu Tanjong Dama. Nyan, ka troh ubat. Nyan kala. Kreueh Abu Tanjong Dama itreun bak Abu Lhoksukon. Nyang peureulée keuneuk peugah meunoe peue? Ureuëng ka gleh até toe ngon Allah Taala. Mi Tanjong Dama dan Abu Tanjong Dama. Abu Syik di Simpang Mulia. Óh lheueh nyan salam, ureuëng nyang ka gleh até, bukti takalon uroe nyoe, hideh di Madura. Abuya Syekh Khalil Bangkalan di Madura. Kiban ureuëng nyang geubi keulebihan lé Allah Taala, ureuëng geumé u Arab singoh uroe nyoe geupakat singoh geumé. Kan tarugoe nggo. Meunyoe taseumike ngon logika, hai teumeung. Nyang keujeuet bék watée tapike sesuatu hai teumeung, bék mé akai keunan, putra cit iman mé keunan. Allah Taala dumban mungken. Abuya Syekh Khalil Bangkalan di Madura geupakat jak ureuëng u Arab singoh. Ureuëng teungoh jép kupi. Ngon geupakat lé Abuya. Ngon saboh éh meulasah beureukan, meusti sigohlom Abuya geujak beuet. Ngon éh meulasah beureukan, kan pah-pah that watée hana lampu mak, watée tabeudôh beungoh, watée hana jakrong lé. Óh lheueh nyan boh amplang gok gadoh, manok gok gadoh. Haba ilong nyambuk beureukan. Ai dudoe ku lagée mah ku dayah mi, na tinggai baroe jih saboh geurupoh hana meuho manok droe malam. Hah, peue teuka lôn cok. Droeneuh cok deungoe. Lôn mi. Nyoe meunyoe neubayeue ku bayeue. Hana ku bayeue mi, meutuwah that droeneuh, meutuwah, meutuwah keuh. Nyan ngon geuh nyan geumé lé Abuya, geukheun bak ngon geuh. Ngon teungoh jép kupi, kheun lé Abuya. Ai. Singoh jak u Arab. Kan tahe tanyoe teungku. Meusti teukeudi tanyoe na ngon teuh, ngon ibeuet ilée boh haji ka 25 thon. Iwoe keunoe, meurumpok lôn tukon teungoh tajép kupi. Ikheun lé ngon, "Bang, singoh tajak u Arab, eh." Nyan putra taseuôt. Ka éh malam beuh, malam ka éh. Tapi Abuya Syekh Khalil Bangkalan watée geupeugah nyan keubi buet. Singoh jak u Arab, kheun lé Abuya. Di ureuëng nyoe geuneuk kheun kon, Abuya peugah. Geuneuk kheun eu kiban jak, singoh jak, ureuëng nyoe geupeugah. Pajan tapeugah paspor, pat péng, ngon peue tajak? Ah, singoh jak, kheun lé Abuya. Singoh aju, Abuya. Singoh! Kiban cara tajak ma, Abuya? Woe rumoh peugah bak keuluwarga, tanyoe singoh jak u Arab. Mumang ureueng agam nyan. Watèe geuwoe rumoh, sira geuwoe geuseumiki, kiban cara kupeugah bak peurumoh. Yi peurumoh droe ku sikrek kupeugah 10 siuroe. Nyan kiban cara kupeugah. Masalah bèrèh nyang singoh jak u Arab. Trok geuwoe rumoh, geudang bak pintoe, kalon peurumoh teungoh geumeusoe. Teungoh geumeusoe peurumoh. Dong lakoe nyan paih that. Oh, bu ka lheueh. Ka, peue lom. Bina bajèe lôn, pasoe lam tah lôn. Ho na jak, meukoe laén. Kon. Lôn singoh keuneuk jak u Arab. Hah? Geubeudôh peurumoh bak dhoe lakoe geumat. Na seuuem ulèe na. Sapeue droeneuh, sapeue bangai droeneuh, di peue droeneuh ka bangai, peue bangai lah, wai keu bangai keu lakoe. Nyoe kon haba bangai. Kupeugah bak gata, lôn singoh geupakat jak u Arab lé Abuya Syekh Khalil. Hah? Abuya Syekh Khalil? Ah. Sabab ureueng watèe tapeugah keu Abuya Syekh Khalil, han geujak meunan ho. Sabab peue nyang geukheun troh, nyan jeuet keu bu-bu. Jeuet keu bu kah, jeuet keu bu. Matrek ureueng. Singoh geupakat jak. Singoh. Entoh rauh, kudoh. Dalam riwayat ada yang menyatakan, meunyoe tanyoe beuet dalam fikah na geukheun qil, kata qil. Na riwayat menyatakan singoh Abuya Syekh Khalil Bangkalan di Madura geudong keue keudeh u laôt. Keue u laôt. Ngon nyang geumé peuet droe. Dua droe geuyue dong rot uneuen, dua droe geuyue dong rot wie, geuyue mat jaroe Abuya. Nyan sira mat jaroe, sira pet mata, sira pet mata baca silabu, "Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta." Meunyoe gohlom kuyue bleuet, bèk kableuet. Yeh laôt ikeue. Meunyoe gableuet gohlom kuyue bleuet, nom lam laôt, han meurumpok eu. Ma keuh. Na ka deungoe? Na. Di ureueng nyoe peuet ka ureueng mayang-mayang éh meulasah baroe. Ureueng éh meulasah nyan geumeu-eu sabe ngon. Na ka deungoe? Dak ka mayang-mayang. Nyoe keu lôn barô. Di laôt ikeue. Kon paih that. Nyoe baroe meulasah jeuet ka mayang, watèe tabeudôh watèe meulasah. Nyoe meunyoe gohlom geukheun bleuet lé Abuya, bèk kakheun-kheun, na ka deungoe? Kan awak kah lagèe nyan ti, ka jaga su Abuya meuti-meuti. Nyoe, ya galak. Ka siap. Kheun Abuya, bèk lé Abuya, bèk lé. Ya galak awak jak. Ka siap, ka Abuya, pet mata. Pet mata. Baca. Rot noe dua droe, rot noe dua droe. Pet mata. Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta. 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 Bleuet! Blak geubleuet. Ban geukalon hai mak kubu Rasulullah ikeue mata geuh. Luar biasa. Na sidroe ureueng agam hana geubleuet-bleuet. Kareuna yai kheun lé peurumoh meunoe doh rauh. Nyoe ureueng agam nyoe hana bleuet. Kareuna lé ngon geuh ka lheueh keu kubu Nabi ka geujak mayang, ka lheueh laôt. Keu lé ngon geubleuet. Peurasa sungon geuh, la ilaha illa anta. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta. Hana geubleuet-bleuet, geukheun lé Abuya, bleuet. Blak geubleuet, kareuna ka su Abuya. Watèe geubleuet geukalon kubu Nabi keu mata geuh, ha, geuklik. Abuya! Peue? Kubu Nabi, kubu! Ha, na galak. Keulebihan nyang geubri lé Allah Taala keu Abuya Syekh Khalil Bangkalan di Madura, jeuet mé warak singoh ureuëng. Itée citeh sigoe. Taeu ho troh. Beutôi. Beutôi tanyoe mak tajak warak treb deh. Balih dah tutur, itée umu 65, jilakoe umu 75. Lheueh tutur 15 thon keumudian baru jak. Nyan pih meunyo jeuet jak ukeue. Maka ka tuha Teungku, seucara adat takalon hana mungken lé tajak keudeh bak adat. Ka laéh deh. Maka cara manuku, untuk lheueh seumayang suboh, citeh tanyoe. Tapi beuyakin neuh. Hai mak, na ragu neuh keu Allah Taala? Na ragu neuh kuasa Allah Taala? Na nyang mustahil bak Allah Taala? Hana. Nyan teuk suboh cit meulayi ju. Jak warak 15 thon keumudian, kheun bak ayah aneuk miet, "Hai, kiban droeneuh, ata Teungku Yusri peugah bunoe." Ho ma kiban mantong, peubuet cit tatéh lé. Taeu ho troh. Keumeunang sigohlom tatéh tamusyawarah ngon aneuk miet lé, bèk teuk hana meuho geutanyoe, susah aneuk miet. Kan jeuet cit, geuhôi dan aneuk miet, hai nyak. Ilôn eunteuk lheueh suboh, keuneuk wirid ngon Abu keu ata geupeugah lé Teungku Yusri peugah. Teukeudi hana kamoe lheueh wirid, teungoh-teungoh wirid kamoe eunteuk ka gata hana, bèk ka seutôt. Berarti hana kamoe ka warak. Tinggai kam doa sagai hinoe, beu habéh bubur rukon. Nyan pat péng.